Pärast 1-0 võidumängu FC Puma vastu oleme see kaamera ette saanud väravautori Rasmus Luhakooderi. Et räägi natukene mängust. Mäng oli päris pingeline. Essa poole saime nagu rohkem palli lükata. Aga teine poole alguses saime ka ja siis lõime sõnaga värava. Pärast seda kuidagi vastane avanes ka rohkem, et siis oli meil natuke rohkem vaja kaitsetööd teha. Aga üldiselt tundus, et oli päris kontrolli all mäng, et paar rohtlikku võimalust oli vastasel, aga mitte midagi 100%-list, ma arvan. Ja kirjelda seda väravolukorda? Keskelt ma ei mäleta siis, kes oli lükkas äärde Karelile. Karel ilusti nägi, et ma avanesin penda peale, lükkas mulle söödu penda peale ja olin kohe ühega peale. Vähe seal oli koba ka, et üks värava ei jalge vahelt, aga noh. Palju oli väravas ja see ongi tähtis. Kuidas muutus mäng peale väravat? Kas vastane hakkas rohkem ründama ja läks mäng lahtisemaks või? Vastane läks robustseks pärast väravat. Hakkas päris jõuliselt sisse sõitma päris mitmes olukorras. Et üks mees sai ka neil punase, palju kollaseid kaarte. Ja oligi, et päris robustne mäng. Et igasse kahe võitlusse mindi läbi jalgade ja see oli vähe inetu. Aga muidu pole hullu. 1-0 ja kõik hästi. Aitäh!